Toulouse. Je suis le fleuve impétueux. Je suis Garonne, la Garonne. Ma source en Aragon m'a donné ce nom arrogant de Garonne, qui signifie rivière torrentielle, mais aussi une personne colérique et impétueuse. N'est-ce pas là une formidable réputation? Ici, à Toulouse, je divague sur les terres alluviales et fertiles, entre la Méditerranée, l'océan, les Pyrénées. À Tolosa, les premières occupations gallo-romaines ont su s'implanter sur les terrasses insubmersibles en rive droite, à proximité du gué du Basacle, où elles pouvaient me traverser sans difficulté. Malins et ingénieux, ces humains d'autrefois, qui ont su m'utiliser sans que je puisse leur faire du mal. Car je suis une eau multiple, alimentée par les affluents de l'Ariège, en amont, puis de l'Ers et du Touche, de rivières, de ruisseaux et de fameux canaux. Une eau puissante qui trace un réseau de 97 km. Une eau redoutable que je suis, lorsque la colère me prend et que je sors de mon lit pour remplir la ville de mes crues meurtrières. Lorsque Toulouse me trouva trop capricieuse, elle s'isola de moi et fit construire barrages, digues, murs. Elle redressa mon cours, artificialisa mes berges et assécha mes bras. Mais elle oubliait que moi, Garonne, j'étais un milieu incroyable de vie. Je suis le dernier fleuve européen peuplé de toutes les espèces migratrices de poissons et un couloir indispensable pour la migration des oiseaux. Alors les Toulousains, fatigués des épisodes caniculaires, stressés par la disparition de la faune fluviale, se sont intéressés à nouveau à moi. La métropole naissante a imaginé un grand parc portant mon nom. Un grand parc dont je serai le cœur, l'esprit, le corps. Le projet Grand Parc Garonne, qui a pour ambition de m'amplifier, de me comprendre, accueillir mes milieux, élargir mon espace vital et mon paysage. Un parc de 3000 hectares, et tant qu'à faire, un réseau de parcs qui suivra chaque cours d'eau, coloré par les identités propres du canal du Midi, du Touche, de l'Ers, de la Margelle. Une ville fleuve, disait-il. Et moi, cette idée, elle me plaît bien. Car en plus, une révolution des imaginaires. L'île du Ramier est un premier laboratoire de vie. On y dessine une grande ripisylve, avec l'implantation de 2500 arbres qui progressivement renouvelleront la faune. Et puis, c'est la culture scientifique de Toulouse qui s'exprime. Car un programme européen de suivi étudie avec Météo France l'impact de cette revégétalisation sur la pollution de l'air, la biodiversité, la qualité des sols, le climat local et la création d'îlots de fraîcheur. La ville devient mon territoire d'exploration.